Aphrangsi kadokave aphan tame akero piparpiklo. Pini labangso Sunday mate kesang arni Palm, labangso Palm Sunday. Pini UC apatum pen, Dipluso UC apatum pen mondoli kethom kachingbui ajai mek non pini dengponbomlo. Non nelitum lapu Dadhora Tiniali pen chengponsi pini nelitum procession damlo. Lake Arnam pini aning arong kachipi arni apotsi pini nelitum tame mondoli kethom arat tame mephun me-et pen kepachun ponthulong. Lake si Arnam aphan tame choro parpik nangji. Lapen dak UC keja do-an atum aphan tame aphrangsi ke alanglitum aphan tame akero piparpiklo. Lapen labangso ajai mek nangkepachun ponthulong pu tame choro parpiklo. Si non abang itum armu kachejeng asai si kedengponlo. Lasi non abang ke nelitum dak angbong chuti mansi dolo, dak Dadhora hidi along si dolo, along si dolo. Lasi non abang ke nelitum dam dolo, nanglangdunlo, Karbi Anglong pen pirthe adang sitame pini ke labangso ajai mek kedeng atum an lapen Jisu Khristo aphan kekroi atum an ke pini labangso program kebiponlo. Lasi pini kethe keding pen chenglok, sarpi sarpo lapen te riso ejang pen chenglok, pinso atum pen chenglok, pini Arnam anong kepathe apot sepen pini dak nangchetongdun believers pen Sir Reverend Engleng Sangho aphan tame choro parpiklo. Pen pini dak UC President Secretary pen chenglok, Executive do-an atum aphan tame pen bidi sar do-an atum aphan tame kero alangtum aphan pilo. Si chorolo, non abang ke nelitum kachejeng next pore ponbomlo. Si, jo, nanglangdunbomlo. Si. Gorom laban lo yo. Non abang ke nelitum chedengpon ajai mek. Si non abang jo. Arleng non abang si ke-ong nai lo. Si chedengpon bom. Choro parpiklo, kadokave aphan tame dei. Pini Dipluso ha, pini Arnam aphan ansose anong kepathe. Anong thekbomji pen Jisu Khristo aphan kachini atum an si klempon nangji. Lasi kadokave aphan tame, nelitum aphan tame akero piparpiklo. Lapen pini kethe keding pen chenglok, riso ejang pen chenglok, kebi kethe atemang pen chenglok, non nelitum damponbomlo. Lapen labangso procession nelitum enponbomlo. Lasi non abang ke nelitum pini ajai mek ateng kepachunpon thulong, Arnam ahirjume thepik pusi nelitum Dipluso arlok tame chelakha parpiklo. Sejon hon lang ha dei, guys. Pini a-video ako la-ansi nangpaklang pon thujot pon.